من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Бу бизин жума гюнюбюз кёп уллу байрам да, къардашларым, муну къадарын, гьакъын билеген адамгъа. Бир нече анда вакъти къысгъартгъангъа гёре эки хикаят айтмагъа сюемен. Биринчиси Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси, жума гюнню гьакъындан эсгерилген. Жума гюн Аллагь янында нече къадары сыйлыдыр, уллудур. عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: جاء جبريل عليه الصلاة والسلام إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Анас ибну Малик айта, радияллагьу ангьу, Жабраил малайик Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гелип деп айта, гелди дей, ва ону къолунда бир шолай гюзгю йимик, аппакъ гюзгю йимик зат бар эди деп айта. Ону ортасында бир точка йимик ери бар эди деп айта, бир къара дамла. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сорай деп айта: «Эй, Жабраил малайик, бу сен къолунга тутгъан зат не зат?» — деп. Ва муну ортасындагъы шолай бир айрыча бир гёрюнеген дамла да недир деп айтып сорады дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Жабраил малайикге. قال: هذا يوم الجمعة. Жабраил малайик айтды деп айта: «Шу сен гёреген мени къолумдагъы жума гюн. Аллагьу Таала сагъа да ва сени умматынга да уллу байрам болсун деп айтып берип, шу гюнню берген», — деп айтып айтды. Сенден сонг гелеген сени умматынгдан болгъан муъмин, муъминат, муслим, муслимат, бусурманлагъа деп айтды. ولكم فيها خير. Сизге шо жума гюнню ичинде кёп-кёп яхшылыкълар бар деп айтып айтды. Бир адам шу жума гюнню ичинде гётерип къолларын ялбарып Аллагьгъа дуа этсе юреги булан, Аллагьу Таала шо оьзю тилеген пайын шо адамгъа бережек. Шу жума гюнню гьюрметинден. Ва шо пайны дюньясында гьазир бермесе, ахыратына шону шондан да сыйлысын савгъат этип сакълажакъ деп айтып айтды. وهو عندنا يوم مزيد ونحن ندعوه سيد الأيام. Жабраил малайик Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны соравуна гёре жума гюнню гьакъындан хабарлай туруп айта. Ол жума гюн бизин яныбызда деп айта. Ай, бизин яныбызда дегенде, ай, бизин малайикланы арасында явмул мазид деген гюндюр деп айта. Ай, яхшылыкълар оьзюню ичинде артагъан гюндюр деп айтып айтылына, шулай юрюле малайикланы арасында. Ва биз де огъар гюнлени бийи деп ат бергенбиз жума гюнге деп айта. قال: ولم ذلك؟ Бу заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Жабраил малайикге алайгьиссаламгъа айландырып бир дагъы да сорай деп айта: «Булай не себепден ат бергенсиз бугъар?» — деп айта. قال: لأن ربك اتخذ في الجنة واديا أفيح فيه كثيب من مسك أبيض. Неге тюгюл эсе, сени Есинг болгъан Аллагьу Таала женнетде яратгъан бир къол бардыр, эркин, шулай яйылгъан, авлакъ болгъан оьзю шу бир къол деп айтып айтагъан. Къол деп айта адамны къолуна да, жан-жаныварны къолуна да къол деп айта, булай бир авлакъ ерге де, бир инчге ерге де, шолай бир уллу, гёз гёреген чакъы шолай бир инчге ер бардыр деп айта, шолай къол. Оьзюню ичи дагъы Аллагьу Таала шулай яйгъан, оьзюню ичинде шулай бир мискден яратгъан арив ийис. Миск не затдыр? Женнетден гелеген арив ийис. Шо мискден яратгъан тёбечик бардыр деп айта оьзюню уьстюнде. Жума гюн болгъан заманда, جاء النبيون وجلسوا على منابر من نور مكللة بالجواهر. Эй, залим. Гёресен дагъы бу гьадисни арив тизив, жума гюнню бай этеген, хабарлайгъан. Жума гюн болгъан заманда пайхаммарлар алайгьимуссалату вассалам геледир деп айта. Шо къолгъа, шо тёбечикни дёрт де ягъында уллу минбаралагъа минип, жавгьарлардан къатышгъан, уллу нурдан этилген минбараланы уьстюнде олтурадыр деп айта. Сонг шо пайхаммарланы арты булан, пайхаммарлардан алда гьеч зат болма кюй ёкъ. Сонг шо пайхаммарланы арты булан, минбараланы артындан шанжаллар салынадыр деп айта нурдан. Сонг геледир сиддикъуллар, шугьадалар. Абубакар асгьаба йимик даражадагъы сиддикъинлер деген атлар къазангъанлар, Аллагь учун жан бергенлер. فجلسوا عليها, гелип шо нурдан этилинген шанжалланы уьстюнде олтурадыр деп айта. ثم يأتي أهل جنة عدن. Сонг Адн деген женнетни агьлулары геледир деп айта. فيجلسون على ذلك الكثيب الأبيض، فيقول لهم الرب تعالى. Сонг гелип шо акъ тёбечикде, мискде олтурадыр деп айта. Женнет агьлулар, Адн болуп, башгъа женнетни агьлулары болуп, шо акъ тёбечикде олтурадыр. Булагъа оьзлени еси болгъан Аллагьу Таала багъып айтадыр деп айта: أنا الذي صدقتم وعدي وأتممت عليكم نعمتي. Менмен сизин есигиз, алай есигиз. Оьзюмню ваъдамны сизге герти этген деп айтып айтадыр Аллагьу Таала деп айта. Мени ниъматларымны да сизге тамам этип берген деп айта. وهذا محل كرامتي. Муна шу сиз гелип турагъан ер бугюн мен сизге этеген абур, сыйны ери, гьали энни сиз менден тилегиз деп айтып, Аллагьу Таала багъып женнет агьлулагъа, пайхаммарлардан башлап, сиддикъинлерден, шугьадалардан башлап, женнет агьлу адамлагъа багъып сёйлейдир деп айта жумагюн. فيقولون, булар айтар деп айта: ربنا نسألك رضوانك والجنة. Шу ерлеге етишген заманда, Есибиз Аллагь, сенден не зат тилеп болабыз биз? Сени разилигингни де, женнетни де тилейбиз деп айтып айта. Аллагьу Таала айтар деп айта: رضواني أحل لكم داري وأنالكم كرامتي. Сизге алай мени разилигим болажакъ. Сизге мени женнетдеги абзарымны гьалал этер йимик ва мени сыйлылыкъларымны да сизге етишдирер йимик деп айтып рази этежек деп айта. Аллагьу Тааладан разилигин тилеген заманда Аллагьу Таала огъар оьзюню разилигин бережек. Ва олар шуну да берсе эди, шуну да берсе эди деп айтып айтагъан умутлардан да оьтюп, бир де умут этип болмайгъан, оьзюню оюна гелтирип болмайгъан чакъы да даражалар бережек деп айта. Булагъа берилеген даражалар да болур деп айта Жабрайыл малайик хабарлай туруп Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Бу оьзлер, оьзлени вакътисин жумагюн нечик харжлай эди буса, шону къадарына гёре болур деп айта булагъа шу ерге етишген заманда берилеген, къардашларым, савгъатлар да, даражалар да. Сонг бу женнет агьлулагъа жумагюн ачылар деп айта гьеч гишини юрегине гелмеген чакъы сыйлы даражалар. Гьеч гёз гёрмеген чакъы, сыпатлап болмас чакъы Аллагьу Таала даражаларын буланы гётерер деп айта. ثم يرجع النبيون والصديقون والشهداء. Сонг шулай сыйлы-сыйлы дагъы да даражалары артып, Аллагьны разилигин де алып, башлап пайхаммарлар, элчилер, сонг сиддикъинлер, сонг шугьадалар, сонг агьлул гъурафлар барысы да къайтып, женнет агьлулар да къайтып, оьзлени даражаларын алып, женнетге гирер деп айта. فليسوا إلى شيء أحوج منهم إلى يوم الجمعة ليزدادوا فيه كرامة. Не чакъы уллу сыйлы женнетлеге женнет агьлулар гирип, Аллагьны разилигин алса да, гелеген жумагюн бир дагъы да къайтып, къачан болур экен деп умут этип турадыр деп айта. Дагъы да даражалары оьтюп, Аллагьны да гёрюп, шулай сыйлы даражаланы бир жумадан бир дагъы жумагъа къазанар йимик деп айтып айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Жабрайыл малайик хабарлай туруп шу гьадисни. فلذلك سمي يوم المزيد. Шо саялыгъадыр шогъар ат берилгени, гьар бир муъминни, пайхаммарланы алайгьимуссалату вассалам, сиддикъинлени, шугьадаланы, женнет агьлуланы даражалары артагъан, къошулагъан гюндюр жумагюн деп айтып айтылгъан деп Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа шолай гелтирип бир арив гюзгюню де оьзюню ичинде айрыча бир тергев этдирип, жумагюнге де шулай Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сыпатлап, Жабрайыл малайик, къардашларым, шу жумагюнню гьакъындан хабарлады деп айта. О саялы, къардашларым, жумагъа тез гелмеге тарыкъ. Муна шу хабарны, арив хабарны эшитди башында гелип олтургъанлар. Геч гелегенлер, озокъда, гьалдан сонг гележеклер о хабарны эшитмей. О саялы жумагюнге айрыча тергевлю болма тарыкъдыр адам, муъмин адам. Къачан жума намазны вакътиси бола экен деп къарап турма тарыкъдыр. Гелип, заманында олтуруп, жума намазгъа ортакъчылыкъ эте дейик. Жумагъа гелген заманда да, къардашларым, намаз чакъырагъан вакъти болсун, имам насигьат этеген заман болсун, яда оьнге заман болсун, шибир-кюбюрню, гьайванланы, таналаны, газланы, токланы, башгъа затланы сёйлемей, индемейине Аллагь учун тынглап насигьатгъа да къулакъ асып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисине де, Къуран аятлагъа да токътамагъа тарыкъдыр. Неге? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны эсгерилеген кёп гьадислери бар. تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر آية، فقال ابن مسعود لأبي بن كعب: متى أنزلت هذه الآية؟ Пайхаммар алайгьиссалату вассалам минбарындан туруп, Аллагьу Таала тюшюрген бир Къуран аятны эсгерди деп айта, охуду деп айта. Бу заманда Ибну Масъуд Убай ибну Каъб къырыйындагъы асгьабагъа бурулуп, дагъы, къарагъыз, бу сорагъан затны, ярамайгъан зат да тюгюл сорагъаны. Шу Къуран аят къачан тюшген эди деп айтып берип, ажайып болуп сорай деп айта. О заманда ону Убай ибну Каъб токътатды деп айта, бу гелтирип токътатды деп айта, ишарат этип, сёйлеме деген затны англатды деп айта. Битип, жумалар да къылгъан заманда Убай айтды деп айта: «إنما حظك من صلاتك ما لغوت». Сени намазынгдан, сени жумангдан сагъа болагъан чакъы савап, пайы, сен межит ичинде гирген заманда лакъыр этмей тургъан чакъы заманны ичиндедир деп айтып айтды. Бара Къуран аятны гьакъындан, къачан тюшген эди шу Къуран аят деп сорагъан заманында да шону арив гёрмеген Убай ибну Каъб, шо да савабын кем этип къойма болагъан ишлер деп айтды. О саялы, къардашларым, шулай сыйлы ерде олтургъан заманда инсан, озокъда, инсанбыз, гюнагьсыз да тюгюлбюз. Болса да, къардашларым, шу жумагъа гелген заманда биринчиси тез гелмек, жумагъа заманында гелмек, гелген заманда да ибадат булан, ибадат булан машгъул болма тарыкъдыр. Оьнге дюнья пикруланы, ону сатыв-алывланы, башгъа затланы сёйлемей. Неге? Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «لم تطلع الشمس ولم تغرب على يوم أفضل من يوم الجمعة». Гюн не чыкъмады, гюн не батмады ол гюнге, оьзю жума гюнден сыйлы болгъан деп айта. Бираз, къардашларым, ер юзюне чыкъгъан гюнлени арасында лап да сыйлысы жума гюндюр, Аллагьу Таала берген. Шону булан пайдаланмагъа тарыкъдыр. «وما من دابة في الأرض إلا وهي تسعى ليوم الجمعة إلا الثقلين والجن». Гьеч ер юзюндеги жан-жанывар ёкъдур шу жума гюнню гьюрметин сакълап болмай къалабызмы экен деп айтып берип къоркъагъан, инсан да, жин де болса тюгюл эсе. Булар экиси де къадирин билмейдир. Къалгъанлары болса, ончакъы да къоркъадыр жума гюнден деп айта. Гьар бир, «وعلى كل باب من أبواب المسجد», межитни гьар бир гирип гелеген эшигине, къапусуна эки малайик токътагъандыр деп айта гьадисде. «يكتبان الناس», инсанланы межитге гирип гелеген язагъан, «الأول فالأول». Биринчисин, биринчи гирип геле тура межитге деп айтып язажакъ. Саваплары да шоланы тюени сойгъанда йимик, садагъа этгенде йимик, сыйыр сойгъанда йимик, мал сойгъанда йимик, къушну, тавукъ сойгъанда йимик. Шу кепде саваплар да болур оьзлени жумагъа тез гелмеклигине гёре деп айта. Сонг имам хутбагъа гётерилген заманда малайиклер шо язагъан ябукъ китапланы да, дагъы адамны язмайлы, оьзлер де гелип имамны хутбасына тынгламакъ учун олтурадыр халкъ жамаат арасында деп айта. О саялы, къардашларым, жума гюн бизге берилип къалгъан оьнге гюнлер йимик тюгюл. Бугъар айрыча къадар бар. Ахыратда гьатта женнетдегилер де умут этеген гюн. Гюнагьгъа батгъан Аллагьны зайып къуллары Биз де къаравулламагъа тарыкъбыз, къачан жумагюн болур экен деп. Жумагюн болгъан заманда къадирин билип, заманында гелип, киринип, жувунуп, онгарылып, гьазирленип, Аллагьны чакъырывуна жавап берип олтурмагъа тарыкъ. Ажайып боласан. Нечесе адамлар бар. Бираз алларда бар да межитлер шо. Билмеймен, жумагъа гелмейгенлер чыкъгъан тавдур. Ковидни заманында бир багьаналар этип, просто шайтан олтургъан да оланы елкелеринден, булай уллу гишилер буса, къарт гишилер буса да тамаша этмес эдинг олагъа сен. Уллу болгъанда, бираз уллу болгъанда адам яшакълыкъгъа гирип къала, болмайман деп багьана табадыр, нетер деп айтып берип, арив орамда тура, оьлюге чыгъа, яхшы да бола, яман да бола, ортакъчылыкъ эте, тазиятда бола, къабурларда бола, базарларда бола, жума болгъан заманда жума межитде болмай. Шо адам ойлашмаймы экен дейди. Кимге берилген шу гюн деп айтып берип. Шунчакъы Аллагьу Таала сыйлы этген гюнню кимге берген экен деп ойлашмаймы? Кимге тюшген экен бу Къуран аятлар деп айтып берип. Я бу жума гюнню чу нечесе умматлар, нечесе пайхаммарлар умут эте туруп гелген Аллагь ягъында, бизин умматгъа тюгюл эсе бермеген. О саялы, къардашларым, къадирин билейик жума гюнню. Жума гюн бизин байлыгъыбыз. Жума гюнню къадирин эртенден башлап билейик биз. Жума гечесинден башлап билейик. Неге тюгюл эсе, жума гюн башлана жума гечесинден башлап. Жума гече гиргенден Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салаватлар салып, Аллагьны кёп эсгерип, билейик ону къадирин. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Ягъни сизин лап да сыйлы гюнюгюз Аллагьу Таала сизге берген жума гюндюр», — деп айта. Ол жума гюнню ичинде Аллагьу Таала Адам пайхаммарны яратды. Адам пайхаммарны алды. Ол жума гюн сур чаладыр. Ол жума гюн Аллагьу Таала халкъны къырадыр. «فأكثروا فيه علي من الصلاة». Сиз кёп этигиз деп айта ол жума гече, жума гюн магъа салынагъан салаватланы. «فإن صلاتكم معروضة علي». Сизин салагъан салаватларыгъыз барысы да гелтирилип мени алдыма гёрсетилинедир. Паланны уланы палан сагъа салават салды, я Расулаллагь. Паланны къызы палан сагъа салават салды, я Расулаллагь, деп айтып берип, сиз салагъан салаватлар барысы да магъа етишедир деп айта. Бу заманда асгьабаланы бирлери сорай деп айта: «Я Расулаллагь, сен дюньядан гетген заманда ол салаватлар салагъанланы нечик гёрсетирлер дагъы сагъа? Сен башгъалар йимик шулай къабурда ёкъ болуп, ай, чирип, битип къалмасмысан дагъы?» — деп айтып берип, жаны къалып, нетип, башгъалар йимик шулай болмасмы дагъы деп айтып айтгъан заманда, къоркъа туруп асгьабалардан бириси: «أتقولون قد بليت؟ إن الله تعالى حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء عليهم الصلاة والسلام». Сиз айтамысыз, сораймысыз сиз, олар мен де шолай чирип къаламы экен деп айтып берип, Аллагьу Таала топуракъгъа гьарам этгендир пайхаммарланы, элчилени къаркъараларын ашамакъны, башгъалар йимик гьарам этгендир деп айтып айтды дей. О саялы, къардашларым, тангала къыямат гюн бизин башчыбыз, бизин бийибиз, алдыбызда токътайгъан, биз саялы Аллагьдан тилейген сыйлы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизин яхшы амаллар булан, салынагъан салаватлар булан, арив ибадатлар булан таныжакъ. Паланны уланы, паланны байлыгъы бар эди, ону уью бар эди, муну булай минасы бар эди, олай багьалы машини бар эди деп айтып танымажакъ. Булай затлар булан шапаат этмежек бизге. Аллагьгъа арив ибадат эте эди. Салаватланы кёп сала эди. Аллагьдан ялбарып кёп дуа эте эди. Аллагьдан гечмекни тилей эди. Аллагьым, мен сени къулунг болуп, сен йиберген элчи болуп, шу мени умматымдагъы палан заип адамдан геч деп айтып берип, Аллагьны алдында бизге шапаатны тилежек. Шо хасиятларыбыз булан бизин, къардашлар. О саялы бизин къолубуздан зувгьан тюшмесин, къардашларым. Авзубуз бизин бошамасын астагъфируллагьлар булан, хасатан, халисатан жума гече, жума гюн гелген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салынагъан салаватланы кёп этейик. Аллагьу Таала тавфикъ этсин. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.